la regina o fiorentina questo spettacolo signori si torna allo stadio frentina milan dopo la morte di giù in onore di lui bisogna vincere ragazzi bisogna cercare di fare tutta una forza sarà posta perché il milan ha una squadra molto più forte di noi è la seconda però ce la dobbiamo fare forza ragazzi forza cerchiamo di vincere la like scrivetevi e vi lascio questo spettacolo no mamma mia mamma mia no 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 bravo no bravo no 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 Ci voglio arredere I soliti regali, i soliti regali Che palo, che palo Che! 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 Manlo, manlo La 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 Andiamo! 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 Alfredino Siamo pazzi di te Sempre insieme a te Forza violare Non mollare Perché Siamo pazzi di te Che palla Che palla Che palla E' il coglione E' il coglione E' il coglione Vai Vai Perfetto Mannano Il po' Ma... dai mamma fang